Hey, un bia mas, bo revista Prioridad cu topiconan interesante manera semper bo a custumbra. Bo tabata sa cu nos bidanan ta un carta bri? Wel, den e Prioridad di e luna di augustus nos lo descubri esey, pero tambe nos tin hopi otro topiconan interesante mas manera Ora cu e contesta di Dios tarda y tambe Kon pa por tin viktoria kontra tur pronóstiko? Promé mi lubidá, den e revista aki tambe tin tópikonan bálido pa nos salú i hopi mas. Buska di bo awe mes i tuma kontakto ku nos na 685 4037 i skucha nos tur djadumingu riba Radio Delta 92.7. Tambe wak nos live riba nos Facebook page Prioridad Curaçao. Prioridat, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. Un felis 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 y dushi atardi nos radieyente na live riba nos Radio Delta, nos amigunan riba nos Facebook page Prioridad Curaçao y tambe nos amigunan cu ta wak nos live via di nos YouTube Radio Speransa Kòrsou. Ami Renisca Motiul realmente ta un placer, ta un gozo, ta un honor pa mi ta hunto cu bo den esun rat di ora aki un biaha mas pa asina nos ban dialoga di tópikonan sumamente interesante di bo revista Prioridad. Pa kue bo revista pone ban di bo ei kaba, uhum, bo mes sa, Augustus a drenta, ta otro tópiko nos ta ban dialogá riba dje. Siman pasá nos a papia un tiki amplio en kuanto di komementu di salú, kon pa prevení diferente vírusnan ku bo salú. Uhum, mira ke masha hopi hende a gusta e programa ei. I awe nos ta kontinuá. Oke, awor ku nos sa kon kome bon, kon prevení e vírus, pero kiko ta sosodé oyente? Bo ta bai haña bo ku aktualmente nos ta hañando asina tantu pronóstikonan ku ta Bo sa ku ta menasando nos dushi isla Kòrsou. I no nos dushi isla Kòrsou so, pero eigenlik rònt mundu. Ora bo tende notisia, bo mira kiko ta pasando, bo sa bo ta tene bo kurason den bo man i bo ta puntra bo mes, Kon ta hasi sigui? Kon ta hasi sigui? Anto awe nos revista Prioridat ta ban dialogá enkuanto Kon pa mi por tin viktoria kontra tur e pronóstikonan ku tin rondó di nos? Ha, ora bo tene tur e notisianan ei ku ta pasa rònt di bo, anto lo mai lòs for di esnan ku bo ta pasa den bo bida personal ei ku no tin nada keber ku e kos ta rondó di bo ei. Klaro, tur kos ta den un pakete ku ta afektá otro, Pero oyente bo sa kiko mi ke men? Abo ku bo esho los bo mes individualmente den kombinashon ku lokual ku ta pasando rondó. Anto bo sa e ta trese sierto sintimentunan manera, Hòmbo, kon ta hasi sigui biba asina aki? Anto bo ta kuminsá haña no manera miedu di futuro. Bo ta puntra bo mes, ku awor ki meta asina aki, kiko ta para a kumpari añ? Bo sa kon? Anto awe e revista Prioridad ta ban papia tokante kon pa mi por tin viktoria kontra tur pronóstiko. Hm, interesante no? Pues oyente, promé ku nos manda nos tópiko, manera nos ta hasi tur siman di nobo, promé ku nos manda nos saludonan ku tur lokual ku nos ta hasi, mi tin ku duna bo espasio pa bo share i like. Kòrda bon, e kui ta un klik. Ke men no bai laga e pantaya di Facebook page. Ya bo ta skucha nos na Radio Delta ei, no bai muchu leu, keda on on ei. I by the way, danki pa permiti nos drenta te den bo kas. Uhmm. Dus no bai muchu leu, djis dale klik pa bo like, share i abo ku ta skucha nos na Radio Delta, bel un amigu, bel un amiga i kòrda ku nos ta live, ke men bo por app nos, no bel, app nos libremente na 6854037 i laga nos sa ku bo ta on. Ok, awor si, mi ta bai un break i djis nos stay back ku bo revista Prioridad. Nos antepasadonan semper a kere den un Dios bibu ku ta preokupá pa nos asuntunan diario. Nan tabata referí n'e Dios ei komo Shon Grandi. Atenshon! Pasobra Shon Grandi ta un anunsio di bida i morto pa tur hende. Durante luna di ougùstùs, kada kas di famia lo risibí un buki Duna Shon Grandi Su Honor. Tum'é, les'é, disfrutá di dje i aplik'é. Ta un regalo di bo amigunan di Iglesia Adventista di Shete Dia, pasobra Shon Grandi meresé su honor. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Hey, un bia mas bo revista Prioridad cu topiconan interesante manera semper bo a custumbra. Bo tabata sa cu nos bidanan ta un carta bri? Wel, den e prioridad di e luna di augustus nos lo descubri esey, pero tambe nos tin hopi otro topiconan interesante mas manera ora cu e contesta di Dios tarda y tambe con pa por tin victoria contra tur pronostico. Prome mi lubida, den e revista aki tambe tin topiconan balido pa nos salud y hopi mas. Busca di bo awe mes y tuma contacto cu nos na 685 4037 y scucha nos tur djadomingo riba Radio Delta 92.7. Tambe wak nos live riba nos Facebook page Prioridad Curaçao. Prioridad, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. Y nos stay back hunto cu bo despues cu bo corda like ba share nos stay back hunto cu bo pa sigui cu bo revista Prioridad. Pero prome cu nos ban den nos topico di awe tardi den nos break cortico awor rati bo a tende un video cu ta papia en cuanto duna honor na Shon Grandi y bo por puntra bo mes wow e video aki kico esaki ta encera riba dje Ora bo tende duna Shon Grandi su honor i un aktividat ku ta bai pasa dia 22 di ougùstùs. Mi tin ku menshoná bo yente kada aña di nobo, eigenlik praktikamente sinku aña konsekutivo, laga nos ban pone for di aña 2012, 2010, 2012 i 2015 bini ariba aki, kada aña di nobo Iglesia Adventista ta distribuiendo un material ku ta Ku pa tur kas di Kòrsou práktikamente. Na ta bon pa por menshoná de paso e revista Prioridat ku nos tin e programa di dje aki mes tambe Iglesia Adventista ta distribuí esaki i kual nos ta distribuí mas o ménos 400.000 kopia di e revista aki den diferente idioma. I adishonal dje revista Prioridat, Iglesia Adventista un bia pa aña ta regalá Kasi tur kas na Kòrsou un buki. I e aña aki no ta un eksepshon. Normal nos ta hasi esaki den e luna di novèmber i e aña aki nos ta hasiel un tiki mas trempan den aña. Dus en bes di nos repartié novèmber, nos ta repartié den e luna di ougùstùs aki. I kada aña tin un eskritor diferente I e aña ki, e aña spesífikamente aki, nos tin e honor di tin un buki di nos yu di tera. Uhum, nos yu di tera kual ta Sherman Kook. E tópiko di e buki ku nos ta ban distribuí dia 22 di ougùstùs, sí, dia 22 di ougùstùs, kada kas di Kòrsou lo risibí e buki aki. Nos ta mir'é akinan den pantaya, nan mi laga mi pone un tiki seka aki pa bo mir'é. E aña aki e buki ta entitulá Duna Honor na Shon Grandi i e tópiko di dje ta ta mará na e konmemorashon di 225 aña di sklabitut. Sí, dia 17 di ougùstùs próksimo, kual ta otro siman ku Dios ke djaluna, nos ta hasi 225 aña di e libertat. Di di sklabitut. Anto e material chikitu, kòrtiku aki, laga nan mi mira mi menshoné asini, e ta konsistí di solamente sinku kapítulo, e ta papia oyente kon pa bo por. konosé bo kultura, anto kon pa bo por keda kòrda aparte di e konmemorashon di e 225 aña di Tula aki, nos tin ku kòrda tambe kon Dios tambe a liberá nos for di e sklabitut di piká. Anto ora ku bo lesa e material aki, oyente, e ta menshoná bo ampliamente kon pa bo por nos por reskatá e bèrdat kultural ku nos a heredá di nos avochinan, dunando mas klaridat na algun di nan kreensianan usando Beibel komo e norma di e kreensia berdadero. Ora bo mensh, ora ku bo tende mi menshoná nos avochinan, bo ta puntra, Bon, ta kos bon Reniska ta pronostiká? Sí, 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 oyente, avochinan ta asina e hendenan di pasado tabata ekspresá. De paso, E katibunan tambe tabata kere den Dios. Anto e forma ku nan tabata, laga nos bisa, ekspresá nan mes na Dios, nan tabata yama Dios Shon Grandi. Oke? Dus e ta un nòmber di di nos antepasadonan. I de paso ta bon pa mi por menshoná e outor ku a skibi e buki aki. Cual ta Sherman Kook, e mes tambe ta un descendiente di Kato Hotje, cu eigenlijk e tabata tin 27 aña ora cu Tula tabata tin su lucha, ke men e tambe tabata hunto cu Tula den su lucha. Magina bo yente. Dus pa bo mira despues di tanto generacion bini, awor aki Sherman Kook cu ta descendiente di. Kato Hodge, e a skibi e obra aki cual caminda nos por ban mira e importancia y e balor di nos cultura y un cos ta sumamente importante oyente, nos a wordo libera di sclavitud pero e ta sumamente importante pa nos ta libera di sclavitud mentalmente tambe. 225 aña pasa e tabata fisicamente. Un liberashon físikamente. Pero ora ku nos ban wak den e tempu djawoki, ora ku bo no konosé bo kultura i ora ku bo no konosé e Dios ku a liberá bo for di e sklabitut, bo tin tendensia di keda sklabisá mentalmente. I e obra aki ta abarká tur dos parti, dus kon pa bo wòrdu liberá for di e sklabitut mentalmente i alabes konmemorando e lucha di libertat ku Tula a kuminsá 225 aña pasá, kual ku nos awendia tambe ta para p'e. Laga mi menshoné asini. Pues oyente, mi ta rekomendá, mi ta, mi tin ku anunsiá bo ku Un goso ku dia 22 di ògùstùs kasi tur kas di Kòrsou lo risibí e buki aki. I e no ta mara ni nan so, mm no, pasobra otro siman djadumingu, sí sí sí, otro siman djadumingu ku Dios su poder lo bai tin un dedikashon di e material aki na Landhuis Kenepa. Lo bai tin esaki pa sinkor di atardi ke men manera nos kaba ku nos programa di prioridat nos tur lo ta ruta pa Kenepa pa tin e dedikashon di e material aki kaminda nos lo tin diferente oradornan manera un di nos oradornan lo ta Rene Rosalilia Rosalia sorry i tambe Errol Cova I e djaluna siguiente, despues di e dedikashon di e material aki, nos lo bai tin un karavana, yes, nos lo bai tin un karavana ku lo bai sali for di Landhuis Kenepa bai kaba na Brionplein. E karavana aki, oyente, lo ta un karavana ku ta representá eigenlijk e liberashon i Laga nos ban pone e lucha di libertat, igualdat i fraternidat. Esaki e karavana aki ta representá. I bo por join nos libremente. Nos ta invitá pueblo di Kòrsou pa join nos pasobra e ta algu di nos kultura. Dus e no ta mará na iglesia adventista ku a publik'é, no, pero e ta mará na nos Kultura ke men ban join nos tur huntu den e karavana aki dia 17 di ògùstùs próksimo. Ok, si resultá na moda di papia bo no por join nos for di Kenepa bin na Brionplein, bo por join nos tambe na Santa Cruz òf bo por join nos dirèkt tambe na Brionplein. E úniko detaye di e karavana aki ta si pa bo por join nos bo mester inskribí via di un link. Mirando e situashon ku nos ta den aktualmente pa bo por inskribí, no pa bo por partisipá sorry, asta bo plachi di number di outo mester ta inskribí pa bo por dumi, manera mi a menshoná kaba. Pues oyente bo por app nos libremente na seis ocho sinku kuater sero tres shete i nos lo kompartí e link aki ku bo, ya asina bo por inskribí pa partisipá den e karavana. I ora nos yega na Brionplein, tambe lo bai entregá e buki aki na nos gobernador. I despues djei sigui na nos Minister President i despues sigui na e Parlamento di Kòrsou komo un representashon di e libertat, igualdat i fraternidat. No ta interesante oyente ke men otro siman lo ta un siman sumamente kargá i signifikativo pa nos kada un. Pues, hasi bo preparashonnan pa dia dieseis di ougùstùs, Landhuis Kenepa e dedikashon di nos buki, dia diesshete di ougùstùs e karavana i dia bintidos di ougùstùs ku ta e djasabra sigrente, habri bo porta di kas pa bo risibí bo buki Duna Honor na Shon Grandi. Asina oyente, esaki tabata e. Anuncio di nos reparticion di buki cu nos lo bay tin dia 22 di augustus y nos ta continua, si si si, nos ta continua awor ki si mesora cu nos revista Prioridad, uhmm, nos revista Prioridad, ba habri bo revista caba, continua cu nos riba den bo revista na pagina 6, paso awe e topico cu nos ta ban abarca. Manera mi a menshoné kaba na página seis di bo revista, kon pa bo por tin viktoria? Ha? Kon pa bo por tin viktoria kontra tur e pronóstikonan ku tin? Hmm, interesante oyente. I promé ku mi introdusí mi invitado, mi tin ku manda mi saludonan. Yes, mi tin ku manda mi saludo. Bo sa oyente, mi tin un kos di konta bo. Den siman ku a pasa ei, Un persona a yama mi anto e di ku mi, Bo sa, Reniska, bo tin un atmirador. Mi di, Atmirador? Bo sa, bo sa, e ta ibao manera, Hm, ta ke awo? Anto al fin al kabo e persona aki a konta mi di ku mi, Bo sa, mi nieto a tende mi, a tende bo papia, anto bo sa, Reniska, e ta gusta bo forma di papia. Ey, man, e kos asina leuk, pasobra su nieto mi ta kere ta a mucha di Seis aña mi ta kere ti tin, anto mi ta pensa wak, ora mucha papia oyente mira aki, ora mucha papia, bo mesa, mucha ta, nan ta bisa mucha ta inocente, no ta asina ke men, mehor e no por ta. P'esei mi ke manda un saludo pa, laga mi, laga mi yam'é na mi nomber yu, pasobra ora ku nan a menshon'é pa mi aki pa mi no pronunsi'é malu, laga mi menshon'é na, laga mi traha mi nomber di kariño, oke. Kayden. Paso, si, si Kayden Marceli. Ok, Kayden, mi ke manda un saludo pa Kayden. Danki, danki ku ah, pa bo admiracion, Kayden. Mi ta masha, mi ta aprecia esaki masha, masha, masha hopi mes. I tambe saludo na Kayden su mayornan, uhum, ku tin e yu aki asina sabí manera ta. Oyente, bo mes tin ku konosé Kayden pa bo mira kon sabí e mucha aki ta. I aparte di Kayden mi tin ku manda un tambe pa Millicent. Ah, Millicent, un saludo pa bo te na kas ei. I mesora mi ta sigui ku Gianna Isidora, mi tres yunan stimá na kas ei, Shurena, Shurmanis, Ridaniel, Winster. I mi no por laga mi tata afó, ah, Donald Mutuel ku ta mi fiel, fiel, fiel oyente. I Madeline, bo a kere mi a lubida bo? Mm-mm, no, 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 Madeline, mi lubida bo, mi no a lubida bo. Un saludo pa bo tambe, einan, mi regia Hans, Jenny, mira ki Merle ku ta bisa nos tur ora ke ta on, Mila tambe ta bisa nos, Reniska nos t'ei, hopi oyente, asina mi por sigui menshoná tur e saludonan. Mira ki programa ta kaba, ke ta bai mi ta menshoná saludo i un saludo pa abo ku ta mirando nos live, live aktualmente. Kòrda manda nos bo saludo i alabes bo por app nos tambe na 685 4037. Ok oyente, i awor ta bisa ke Reniska ban den nos tópiko. Sí oyente, awor sí. Nos ta ban den nos tópiko djawe tardi kual ta viktoria kontra tur pronóstiko. I awe tardi nos invitado ta Arnold Zimmerman. Arnold Zimmerman ta promé bia ta hunto ku nos den nos programa, no Arnold? Sigur, sigur, promé bia. Yes, oyente. Laat mi laga e mes introdusí su mes awe tardi. Arnold, konta nos. Si, aha. Masha danki na promé lugar pa e invitashon pa ta den e programa. Un bon tardi na tur e radio oyentenan, hendenan ku ta vòlg nos via di Facebook. Pa mi ta un honor i un privilegio pa ta aki nanan eh. Yes. Anto ya, Arnold Zimmerman, un hoben humilde den bario di Lagun, anto ku a krese den e bario di Lagun, despues mi a biba Hulanda, anto despues mi a bini bek, mi a bin traha, mi a traha diesun aña pa un kompania aki nanan, anto despues di diesun aña mi a bin kita, mi a tin tres aña i algu ta trahando riba mi mes awor aki, si, mi tin mi mes kompania. Oyente, Ora ku bo tende Arnold su testimonionan, ora bo tende Arnold prediká asta, mira aki, bo ta bisa e tópiko djawe tardi, no ta Arnold su tópiko, esun ku konosé sa, esaki ku mi ta menshonando awe tardi. Arnold, viktoria kontra tur pronóstiko, Arnold. Mirando kuantu kos ta asotando nos pais, práktikamente bo ta puntra, Kon ta hasi sigui, Arnold? Kasi tur kos ta bira skur bo dilanti paso bo ta bisa tin speransa pa mañan, paso awor ke kada un dia ta un dia. Korekto. Sí, ora bo wak e akontesimientonan ku ta sosodiendo rònt mundo awor aki i nos ku e Kòrsou, anto bo ta bisa bo ta kasi imposibel humanamente pa bo por logra, pa bo por pasa, ha, pa bo por tin victoria, ha. Pero mi ke bisa, a pesar de todo, a pesar di kon e situacion ta, tin speransa, ha. Yes. Tin speransa. Yeah, ke mi oyente keda on aki paso manera bo ta tene tin speransa. Por fabor, no kere ku nos no ta den realidad. Si, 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 nos ta completamente realistico. Tin speransa. I by the way Arnold, mi ta gusta ku e revista a kuminsá aki ku e ilustrashon di e di e atleta Sebastian Camelo. E ta bisa el a selebrá e final di e 10,000 meter di Weganan Olímpiko Mundial na Alemania dia diesinku di sèptèmber na dje aña diesnuebe setenta i dos. Pero bo sa kiko a bo sa kiko a hala mi atenshon di e atleta aki Arnold? Kon e ta konta ku Práktikamente ora ku e tabata den e fase final e atleta aki a kai na suela, el a trompeká kai na suela. Bo sa kuan duru hende ta train pa yega na un olimpiada? Anto pa den e frakshon di minütnan ei, algu ku bo a train años p'e bo trompeká? Mira aki, ta tur bo mundu ta bin abou, Arnold. Anto akinan den e storia e ta bisa bo, de paso e ta un storia real. Akinan den e storia aki e ta menshoná bo ku ku e públiko a kai den un shòk ora ku e atleta aki a lanta i kuminsá Kore. Yes, el a kuminsá kore bèk atrobe. Anto no simplemente kore, pasobra práktikamente bo ta kere ku no hende aki no por gana. Pasobra e tabata basta patras for di su kontrinkantenan. Anto e historia ta konta bo akinan den e revista kon e kon kon e atleta aki a Kema e atleta Sebastian aki por a ketchup su kontrikantenan i pasa nan unu pa unu. Anto pasando nan unu pa unu el a logra gana e medaya di oro. Wow, ey mira aki e kos ei mester ta un set of mind, mi ta bisa na ingles, hopi fuerte Arnold. Sigur, sigur. Anto no a basa kiko tambe maraviya mi, no echo ku el a gana so, pero el a kibra e rèkòrt mundial. Sí, sí, El a sí. kibra e rèkòrt mundial. Anto bo ta un determinashon hopi fuerte bo mester tin pa bo por lanta bèk desidido asina i duna tur ku tin. Anto i nan bo sa ora bo studia mi mente ta bai bèk na algun tèks di Beibel. E ta bisa bo e hustu ta kai shete bia pero e ta lanta bèk atrobe. Ke men di i nan bo ta mira kai tur hende por kai. Tur e atletanan por a kai, pero kiko e e e e éksito di e hòmber aki tabata ta? El a lanta bèk atrobe, pasobra e ta tin e final den mente. Wak, ora e hòmber aki tabata treino, ha, ta riba medaya di oro so e tabata pensa. Sí. Ha, e no tabata pensa riba pa sali di dos òf di tres òf di sinku. E tabata ke ta ganador. Anto e e e echo ku el a lanta bèk ei, mi por imaginá bo e forsa ku tabata tin den dje ei. Mi ta kere el a duna tur e energia ku tin pa e por a rekuperá bèk e tempu ku el a pèrdè i asina gana e e e kareda ku el a gana ei. Anto si bo wak aki Arnold, eigenlijk e pronóstiko tabata frakaso Frakaso, praktikamente pasobra p'e. tur hende pone man na kabes ora nan a mira e ki ta kai. Ta bo por bisa pasobra e tabata e faborito. E tabata e favorito. Anto ora nan a mir'é kai, nan a pensa ku tur kos a kabi na nan be, ku tur kos a kaba pa e atleta aki. Pero e hòmber ke lanta balentemente, sigui lucha, sigui pusha, sigui primi. Dus señor, práktikamente for di historia aki nos por saka afó Eigenlijk un forma pa bo por tin victoria ta unda bo estado mental ta, unda bo enfoke ta. Pasobra akinan bo bo lesa den e revista parti na e e ultimo parti di e historia specifico e ta bisa bo, aunke sa tin casonan cu sa sorprende nos manera esun di Lasse Viren y otro deportistanan famoso, pasobra e caso aki e revista a cu e ehempel di di Lasse Viren pero tin otronan tambe. Hopi mas. Di si, tin diferente mas ku tambe ku apesar ku a pronostiká frakaso tegenover di nan, tòg tabata tin éksito. Anto mi ta sigur ku tin oyentenan ku ta skuchando nos ku práktikamente hendenan tambe a kere ku no e hende aki desishonnan ku el a tuma den su bida e ta destiná pa frakasá, pero tòg al fin al kabo tempu a mustra otro. Ku el a logra, bo sa dikon? Pasobra e ta tin, el a el a sigui perseverá, el a sigui pusha. Bo sa hopi hende no a logra yega na nan éksito ku tabata para trae porta ei dor ku nan a a kai e promé bia, kos no a bai bon, nan a a give up, nan a pèrdè ánimo, pèrdè smak. Pero bo tin ku keda ku e fin den mente semper. Anto apesar di ki tribulashon, ki doló e kabes bo a yaba den, Bo ta sigui primi pasobra den bo mente ta final bo ke yega. Anto no ta importa e tempu. Ha? No ta importa e tempu. Bo ta hende? E pidi ta importante, Arnold. No ta importa e tempu. Anto hopi bia nos mes ta pone preshon riba nos mes pasobra mi ke logra esaki den un siman, den un luna. No. Ta importante ta bo tin ku logra. Bo tin ku yega e final. Ha? Yes, asina. Mientras tanto bo tin bida, tin speransa ainda. E ta bèrdat, e ta bèrdat. Paso, de paso, den Beibel tambe tin vários personahe ku a logra viktorianan ekstraordinario. Si nos mir'el aki na e revista mes ta menshon'é aki na, viktorianan ku solamente un Dios poderoso i amante por laga, por logra, sorry. Anto e ta bisa, si nos kohe e historia di Moises den Éxodo 12 te 14, Práktikamente pa e israelitanan tabata un frakaso den e bida ku den e bida ku nan tabata biba na Egipto. Dus e ora si bo wak bon no ta simplemente no ta para ketu na e pronóstikonan ku e ta bin pasá. Pronóstiko no ta un realidat. E ta algu ku Eksakto, nan ta premirá. Resulta asina. Pero e resulta. E resulta asina. Yes, anto akinan den e historia kinan ta bisa bo ku Moises tambe a sali for di Egipto buskando un tera primintí i nan tabata nan tabata kana purá pa hala leu for di e pais ku nan tabata katibu. Dus nan tambe a wòrdu liberá. Mi no sa pabia dje buki duna un orashon grandi. Dus e pueblo di Egipto aki tambe a wòrdu liberá, pero ora ku nan tabata den e desierto, Arnold, nan a yega na un punto, laman links, muraya, serunan rèks. Mi menshoné algu aki. Laman links, serunan rèks. Anto ba riba nan den nan kaminda tabata bini e hendenan, dus Farao ku su ehérsito pa kapturá nan bèk. Bo por imaginá bo e doló ku e hendenan ke tin òf e miedu, e ansha, e angustia? Sí, bo sa ta bo ta ña bo den un kaminda ku bo no sa ki banda bo tin ku kue, unda ku bo kue ta problema pa bo. Anto e hendenan aki ta kiko nan ta tin ku hasi? Keda konfia Dios. Wata Dios a duna nan e òrdu, Dios a primintí nan Ku e lo saka nan for di Egipto, bo sa? Anto a Dios aki tin ora no, bo sa, e ta permití sierto kos bai, na mi yam'é sierto kos bai manera robes, pero e no ta robes no, ta pa e hendenan por saka lès for di dje. Anto e ta bisa bo ku ora ku nan a yega na laman ei, ku nan a mira ku e ehérsito tabata yegando serka, nan a kuminsá murmurá, bisa, Ya, Moisés, ta mihó no a keda ei anana numa, ha? Ha? Ta mihó no a keda kaminda nos tabata ta, bo a laga bin ku nos akinan pa nos bin muri akinana. Anto el a bisa, Moisés a yama riba Dios na e momento ei, ha? Anto Dios a dun'é òrdu bis'é kiko e tin ku hasi pa nan por wòrdu salbá. Anto el a bisa bo, Dios di kuné dal e baston riba awa, anto e ora e laman lo abri. Awak, hopi bia nos tambe ta nos den sierto vayenan di desishon ku nos no sa kiko nos tin ku hasi. Anto tin bia Dios ta bisa bo hasi tal i tal, ha? Anto humanamente e ta mustra algu ku ta imposibel òf ku bo no ta mira salida humanamente den dje. Pero mi bisa bo si Dios bisa bo hasi tal bo tin ku hasié. Ha? Anto mi bisa bo ku Moises a dal e baston riba awa. Anto ke a pasa? E awa a habri. Awor, si e no a dal e baston, e awa lo habri? No. E awa lo no habri. No. Ma dor ku el a kumpli ku e òrdu ku Dios a bis'é pa hasi, el a dal e baston riba awa, e awa a habri. E ta bisa, Tera seku a habri pa e israelitanan por a kana pasa dor di dje. Anto e bisa bo, ora ku nan por a krusa, ku nan tabata ya meimei di e laman, ku Faraonnan tabata drentando, e bisa bo, Dios a permití ku e awa a tapa i mata tur e israelitanan. Ta e úniko manera ku Dios a tin pa por a mata nan. Yes. Anto bo sa, Arnold, ma ma gusta e pida ku bo a menshoná, pasobra e ta laga mi sigui mesora den e revista mas abou aki ku ta papiando di dos komponente klave ku nos tin ku para ketu na dje pasobra wak. Si Moises lo no a tuma e akshon, Laman Korá no a habri. I si nos bini bèk den nos bida aktualmente, tin akshonnan ku nos tin ku tuma den nos bida ku Dios ta bisa nos hasi sierto kosnan, pero nos no ta hasié. Anto den e revista kinan ta kue, e ta bisa bo dos komponente esensial. E ta bisa, den e eksperensia di Moises i tambe den otro kasonan ku a wòrdu menshoná, por mira e kombinashon di e dos elemento kual ta esun promé di proponé. Ok? Ke men Dios a proponé Moises, Dios a bisa Moises, dal e baston riba e awa, pone e baston riba e awa. Anto e otro komponente kual ta tuma akshon. Awor, akinan e ta bin. Arnold, bo ta bin haña bo asta kaminda bo ta bisa, pero ta Dios ta proponé, pasobra ya kasi ki ta Dios a bisa Moises lokual ke ta tin ku hasi. Pero den bida nos tambe tin nos plannan, ta bisa, Dios ta proponé, no, nos ta proponé, sí, pero Dios ta disponé. Awor, tin momento bo ta kai manera den e konfushon, pasobra bo ta bisa, ma bon, M'a proponé Dios e kos aki, pero tòg akinan e ta bisa bo ta Dios a proponé Moises. Awor kon bo por sa ta kua akshon bo tin ku tuma? Pasobra ora ku bo tin bo plan, Arnold, bo ke pone akshon tras di bo plan konforme bo persepshon, konforme bo pensamentu i bo mes pronóstikonan. Pasobra bo bo ta traha un plan Ku un pronóstiko pa futuro. Korekto. Ok? Dus bo tambe tin bo pronostikashon. Sí. Pero Dios tambe tin di dje. Korekto. Awor, e pregunta ta bini ori, Arnold. Kon mi por sali for for di e koki? Pasobra bo ta skucha mi, ta bin skucha nos aktualmente ta bisando, ok, pronóstiko Dios ta proponé Pero den mi bida, e manera ku mi ta mira mi bida aki, mi a traha masha hopi plan mes, Sí. pero ta frakaso so mi ta mirando aktual. Bo sa, mi por kontestá bo ku un testimonio, bo sa? Oke, konta Mi ta mi. konta bo. Bo sa, mi tabata traha un kaminda, mi a traha diesun aña na e kompania aki. Anto a yega un momento ku Dios a bisa mi, Arnold, sali, sali pafó. Sali, Arnold, kita. Bo sa, mi tabata, mi tabata gana mi bon salario eseinan, bo sa, no? Anto, pa mi por a kita bai no tabata fácil, no. Bo sa, m'a keda años, mi ta di un par di aña, mi ta kere un pa dos aña, m'a keda den vaye di desishon. Ta sigur Dios ku mi tin ku bai, ah? Bo sa, a yega un momento ku mi a yami den situashon ku Mi di, Bo sa mi ta bai kita ho. Pero mi ta tin miedu, bo sa. Bo sa dikon? Pasobra mama kuminsá focus riba futuro. Pero futuro mi no por mira futuro tòg. Ah, pero e Dios ku si ta mira futuro a bisa mi, Arnold, sali pafó. Ah, awèl, mas e dam, despues di un, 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 un bataya mental di, di hopi anochi, m'a tuma e desishon pa kita for di trabou. Bo sa, m'a kita for di trabou Pa pa m'a kita for di trabou, anto m'a bai habri mi mes kompania. Ke men mi tabata tin mi salaris. Tur luna ku traha òf no traha, awor mi bai den algu ku mi no sa si mañan mi ta haña kliente ni nada. Bo bai bai den un valei. Mi bai den un valei, e. Pero bo sa, mi a tuma e desishon. Mi ta kòrda un palabra mi usa, mi I don't know what the future holds, but I know who holds the future. Bo sa, riba e palabra ei mi a sali. Mi no por mira futuro, pero mi sa esun, mi konosé esun ku tin futuro den su man. Anto mi ke bisa bo tabata e desishon di mas Mihó ku mi por a tuma den mi bida. Bo sa, ora mi mira kon e kosnan a kana, bo sa, bo tin bo luchanan, bo ta tin bo luchanan ku bo pruebanan, pero tur e kos ei ta pa hasi bo fuerte. Anto bo sa kiko tabata a duel mi, a a a hasi mi hopi doló di mira awor aki e kompania ku mi tabata traha p'e awor aki ta na lastu dianan di trabou e kompania a dal sera. Anto mi ta kòrda hendenan ku tabata bisa mi, Arnold, Kòrda riba bo penshun, ha? Kòrda kiko, akinan bo tin kiko, bo tin kiko, ke men di nan a hopi yamadanan ku mi a haña di hendenan ku mi sa mi sa sigur ku sinseramente nan ke mi bon, he. Anto mi ta ora ku nan a anunsiá ku e kompania aki ta bai sera, bo sa nan a bèl mi bisa mi hòmber Arnold, bo sa danki Dios bo a tuma e desishon ei di kita for di trabou. Anto bo sa wak, n'e momento ei bo no ta mir'é, bo sa, bo no ta mir'é, pero bo sa, mi por yama Dios danki pasobra mi sa sigur ku ta Dios ta esun ku a guia mi pa sali for di e kompania ei. Keme einan bo ta mira, Dios a proponé, pero ami ta tin ku dal e stap, na, e stap di fe. No ta un stap fásil, bo sa, pero bo sa, ta tin be ku mi ta tin mi planesnan, ha, mi mes, keme ami a proponé. Ke mi anto bo sa tin ora bo sa ora bo tin gana di hasi un ko, bo no tin gana di bo no kere puntra Dios mes, pa Dios no bisa bo no. No, yes, te kon ku bo ke hasi, te kon bo ke hasi, Arnold. Anto bo sa bo ta tuma desishon, bai hasi e ko, anke ku bo ta haña sierto señalnan pa bisa bo no bai e direkshon ei, Bo ta bai e tòg, anto Pablo ta hala ku bo. Bo sa, e kon no ta bai bon, bo ta bai haña bo den problema ku na final bo ta bisa bo, e e, ta mihó bo keda sin tuma e desishon aki, eh. Anto einan bo ta mira e dos diferenshanan, ku ora Dios proponé algu pa bo, anto ku ora abo mes proponé. Wak, semper bo tin ku konsultá ku Dios, ha. Pasobra Dios ta mira futuro, wak, mi no por mira kiko ta bai sosodé aki dies òf diesinku minüt, pero Dios sí sa kaba kiko ta sosodé ku mi henter mi bida. Ha? Ke men ta pens'é bo tin ku bo tin ku hinka tur kos den man di Dios, anto Dios sa tur kos, anto E ta sòru pa tur sobrá, pa tur kos kana bon. Anto de paso, Arnold, wak, Dios no ta manda bo hasi algu pa bo Frakaso, frakasá. no, no, wak. No te ta duna, no ta su rosea Ta mes te bo ta tin. duna rosea. Bisa bo, Dios stima bo, Dios ke bo asina bon, no, ku Dios no ke pa nada bai malu ku bo, bo sa. Ke men ku Dios bisa bo bai aya, pasobra e ta mira ke esei ta mihó pa bo. Sí. Anto, ora ku bo a menshoná algu den bo testimonio aki, Arnold, ku a ta gami paraket aki, kual ta e frase miedu. Miedu. Bo tabata tin bo miedu meimei pa tuma e desishon ke men mi tin ku sigui òf mi no tin ku sigui. Miéntras tantu ku Dios a bisa bo, Dal e paso. Anto, ora ku bo wak den historia di Moises, e hendenan israelitanan tambe ta tin miedu. Pero bo sa, miedu hopi bia e ta hiba na orguyo tambe. Pasobra wak, miedu kiko hende ta pensa di mi. Ano, Hesus di, no, mi tin miedu di bisa e hendenan kiko mi ta pasando aki, òf e doló ku mi tin pasobra kiko hende ta bay papia di mi. Yo libra ami no. Bo sa, e ta krea sierto orguyo Ku al fin al kabo esaki ta bay hiba bo na frakaso tambe. Korekto, korekto. Ma bo sa hopi hende no a logra hopi, ke men a logra algu den bida pasa dor di miedu. Pasobra nan ta pensa ku ta bay malu e e, nan ta bay papia riba mi, nan ta bay chercha mi. Anto mi ta kòrda un palabra ku mi a siña, Nothing beat a failure but a try. Ah wè, no ripiti, ripiti, ripiti Arnold. Nothing beat a failure but a try. Ke men di bo, ke men loke por a vense un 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 frakaso ta un purbamentu. Bo tin ku purba. Ta ora bo purba bo sa ku e kò bai bon òf e kò bai malu. Anto hopi be nos no ke purba. Nos ke keda den nos comfort zone, ha. Por ta nos ta gana nos dos, tres mil eldu, kaminda Dios tin un kos dies, binti, trinta bia mas grandi pa bo einan. Pero dor di miedu bo ta keda den bo comfort zone aki. Bo ta sinti bo bon ke 2000 aki bo ta kome pa luna ta kla. Bo por mane? Anto einan e ku Dios ke pa nos kita e miedu ei eh. Nos tin miedu di frakasá. Wak, frakaso no ta problema no. Frakaso ta ba siña un manera kon bo no tin ku hasié. Awel si. Ba siña un manera kon bo no tin ku hasié. Ha? Anto despues bo ta pone purba wak hopi hendenan eksitoso no. No ta un be nan a purba no, e nan ke a purba asina tantu be no, ta despues nan a bin haya e kaminda ku nan tin ku kana pa yega éksito. Awor Arnold, lokual ku nos ta pasando papiando aki, e tur esaki ta bèrdat, pero nos tin un realidat huntu ku nos aktual tambe, kaminda bo ta haña bo ku hendenan ku no a Kohe práktikamente pa nan ta den un situashon ku nan ta den. Bo sa ke men nan a pèrdè trabou. Apart ku nan a pèrdè trabou awor nan tin nan debe. Bo tin bo kas pa paga, bo tin bo outo pa paga. Tin di nan asta tin malesa mei mei. Huntu kuné pa kolmo tin problema familiar. Ke men eigenlijk mi ta deskribiendo un kuadro ku hende ta bisa bon Reniska. E kos aki un por ta asina, pero tin hende ku realmente tin tur e komponentenan den nan bida awor aki. Anto pa kolmo net e ta habri Radio Delta, skucha nos ta tende papiando esaki. Awor mi ta mi pregunta ta bini no, un hende ku ta den un situashon aki su pronostikonan No por ta nada kla si. Korekto. Pasobra praktikamente e pronóstiko ta tristesa i mas doló i mas doló ku asta tin hendenan, Arnold, ku a pensa bo sa pa kometé suisidio. Kos ku nos nos no ke papia riba dje pero e doló di bida ta asina fuerte ku praktikamente nan no sa kon deal. Deal, kon pa atendé. Awor, un hende asina aki no, kiko bo por menshoné pa apesar di Bo por tin victoria. Prácticamente bo bisa mira ke Dios no ta existi pues e koko bo ta bisa ei ta pur dolor mi ta experiencia aki. Korekto, korekto. Si, pasobra manera bo bisa e situacion awor aki actual ku Kòrsou ta pasando aden no ta fácil. Wak tin hendenan ku a pèrdè trabou, ku tin hopi kosnan di paga etcetera. Anto mi ke bisa, wak una bes bo keda focus riba e kosnan malu so, anto mi ta bisa bo bo mente no ta haña oportunidat di funshoná pa bo pensa kosnan bon. Pasobra tin asina tantu kos ku nos por hasi pa nos por gana algu, pa nos por gana nos pan di kada dia, anto ku nos no ta focus riba dje, bo sa. Anto wak, bo sa ora bo wak e pueblonan, e paisnan latino amerika, no nan ku e latino amerika pasobra nos tin hopi eksperensha ku nan, kon nan a lanta den pobresa, kon nan ta moviendo, ke ora nan bin Kòrsou aki, nan ta bin, nan ta habri nan snack, nan ta bende nan kuminda, bende awa kanti kaminda, ke meni nan tin asina tantu kos ta hasi ku nan ta come around, bo ta mira despues nan ta Eksitoso! Dikon? Pasobra nan a kuminsá un kaminda. Pero hopi bia nos, yu Kòrsou, mi ke bisa, hopi bia e faktor bèrgwensa i miedu ta stroba nos ku nos no ta avansá bai dilanti, bo sa? Nos no ta avansá bai dilanti. Papia un tiki mas di esei, e faktor miedu i E bèrgwensa. faktor miedu i bèrgwensa. Wak, por ta mi tabata traha den kantor, mi tabata gana mi sinku, seis mil elu, awor mi tin bèrgwensa di para por ta kadi kaminda bende jus òf bende awa, etsetera. Anto hopi bia nos ta pensa bo sa hende tin un tendensia ku ta den kantor bo mester ta sintá ta ok. Nan bisa bo tin hopi hende ku ta bende kos kant di kaminda, bende kuminda no ta gana hopi mas tantu sèn ku hende ku ta traha den kantor. Bo sa dikon? Pasobra e e ta e ta bende dje tantu ei ke ta genera loke e ta generá pa dia ei ta mas tantu ku hende den kantor ei ta generá pa dia. Pero ki ta pasa? Dor ku nos a lanta semper den nos mente for di mucha, bo tin ku bai skol, bai studia, bai siña pa bo por bai traha pa hende. Pero nunka nos no a wòrdu pushá den direkshon pa nos tin nos mes kompania, nos mes entrada. Anto hopi be, awor mi konosé hopi hende ku ta traha na sierto kompanianan, pero nan tin nan otro trabounan tambe. Pasobra m'a siña semper, nunka no dependé riba un fuente di entrada. Bo sa, ora bo depende riba un fuente di entrada ku e fuente ei sera, bo ta den problema. Anto ki ta p'esei hopi di nos ta den problema ei awe, pasobra nunka, nos no a pensa nunka ku kaminda nos tabata bai traha ei por bai sera. Anto ki ta pasa? Nos tin un oportunidat nobo awor aki. Wak, tin di nan haña algun sèn ku nan por a drai algun luna, pero wak, Bo tin, bo mester move hasi algu. Bo mester kuminsá ku algu. Wak, Dios a duna tur hende un, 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 un talento, un don. Wak, sea bo ta kushiná, òf bo ta traha bolo, òf bo ta traha pasapalu. Wak, loke bo ta bon den dje, esei me, mester bai bira bo fuente di entrada ora aki. Ke men di, wak, mi sa sigur di den tur e hendenan ku a pèrdè trabou aki, tin hende ku mi konosé mes personal ku awaki a kue nan hòbi, A kue bai hasi un kompania, nan a bai lanta un kompania di loke nan tabata hasi den banda ei. Anto nan bisa bo tin mi ta bayendo hopi bon, ha? Tin ta bisa bo homber Arnold awor aki mi no ta kere ku mi por bai trapa niun hende mas. Ke men di e e e e situashon malu ku nos ta den awe e por obra pa bon pa bo basta bo ke, bo sa? Basta bo ke. Basta bo ke, pero nos no, bo no mester tin miedu, dal e stap, bo no mester tin bèrgwensa pasobra bo no hòrta koe niun hende. Ha? Ke men di, hasi bo talento, ha, hasi bo talento bo negoshi. Ha? Yes, yes. No drumi yora, wak, bo drumi yora den kamber, ha, tur dia bo ta pèrdí kaba, pero bo tin ku lanta bringa wak bo por gana. Asina. Lanta bringa wak bo por gana. Ke men. Pero e no ta fásil, bo tende? E no ta fácil, pero mi bisa bo ta bale la pena si. Bale la pena nos lanta lucha. Mi a dua, nos a lanta den den famia, bo sa. Na mi bisa bo, mi ta bisa bo di mi mes personalmente, si mi ruman ta malu, ami mi no por ta bon. Mi no por ta bon, mi no por ta bon. Ta kon bo ta kuminsá Wak, amar? si mi ruman ku mi tin un tiki, anto mi ruman por ehèmpel tin kas pa paga, e no tin entrada, wak, mi tin ku paga e kas p'e. Mi tin ku yud'é. Mi tin ku yud'é. Pasobra si mi no yud'é, na mi ku e kas, ami tambe no ta sinti mi bon. Anto di nos tin ku ban sostené otro, ban yuda otro, pa asina nos por sali for di e situashon difísil ku nos ta den aki. Anto bo sa kikon nos por sostené otro di otro manera? Wak mi sa di mi amigunan etcetera ku a pèrdè trabou, tin ta bende kos. Ke mi ta hasi? Mi ta bai kumpra kos serka nan. Bo komprendé? Bo ta Mi ta sostené nan. Bo komprendé? Anto asina nos mester hasi komo yu Kòrsou ku otro. Sostené otro. Ah, mi sa ku mi amiga, ah, mi konosí a pèrdè trabou, ah, awaki mi ta bai pela serka dje. Ah, mi ta bai pela serka dje pa mi por sostené, ah. Lokual ku bo ta menshonando mi, menshonando nos aki, Arnold, ta hopi importante. E parti di sostené. Tin propio. Pasobra nos tin e tendencia bo sa awel no, mi ta bay a mi ta prefera bay otro caminda y no sostene e hende cu mi ta bon cune. No, e hende cu mi ta bon cune a no a no ta mi brother bo ta ta por nada bo tin cu haci'e pa mi. Bon pa cobra bo amigo, bon pa cobra bo tanchi, bon pa cobra bo tio, ey no ta mi famia bo ta ta por nada mi tin cu haci cos ey. Ta den e cultura ki nos ta bibando Arnold. Sí, pero e nan bo ta mira, e mentalidad no ta cuadra, no. E nan bo ta mira cu nos tin cu support otro. Ora bo cumpra, na nan bisa bo, ora bo cumpra si cu un homber chikitu, ha, un homber cu ta bende, cu ta bende, un homber chikitu cu ta bende kan di, kan di caminda of na cas ei, ba support un famia completo, ha, ba support un yu cu ta, cu, cu e yu ei, e, e cen cu bo ta bin coopera, cu bo ta bin cumpra cos ei, ta cune e ta paga scol p'e yu, ta cune e ta paga p'e. Pe yu bay train beisbol of futbol. Ke men di nos tin ku sostené tur wak. No tin otro manera. Si nos no support otro, si nos no yuda otro, nos no por make. E no ta bay, e no ta bay. E no ta bay. Pero si nos keda kibra otro, boikoteá otro, anto e ora automaticamente nos kada un ta plama kaba na nada. Pero no. Anto ei nan e ta bin e parti importancia di pidi, no? Por i wak, bo sa ki ta e problema? Wak, Beibel ta bisa bo, Dios ta bisa bo, pidi lo bo haña. Bo sa, wak, nos tin un orguyo falso ku no ta pidi nada. Bo sa dikon? Bo sa, Rainisca, mi no ta pidi bo nada, pasobra pa kila bo bai kana papia ku Arnold ta bin pidi bo. O ta tira ko den mi No ta kara. bai tira ko na mi kara. Bo komo nos tin e orguyo ei ku hopi bia ta stroba nos di pidi. Pero Beibel di pidi lo bo haña. Bo komo wak, si bo no tin no, Bo tin ku yega serka bo ruman bis'é, Bo sa, ruman, mi ta pegá aki. Mi tin ku paga awa ku koriente, no mi no tin, ruman. Ha? Ata bisa bo e ruman ei ku Dios a bendishoná ku por ta tin èkstra ei, e ta keda sin yuda bo. Pasobra e no ke pa bo pasa den doló. E ke yuda bo, bo sa. Ma Beibel ta bisa bo no ta mas bendishoná pa duna ku pa risibí. Ha? Anto, bo sa, e koi ta un bendishon grandi, wa. Bo sa, wa, bo sa, e hende ku tin, bo sa dikon e tin? Pasobra e ta duna. E ta duna. Anto ora Dios mira ku bo tin un kurason pa duna, kla pa yuda, e ta basha, e ta basha riba bo, yena bo mangasina, pa asina bo ta un bendishon pa tur ku ta rondó di bo. Dus einan bo ta mira atrobe e importansha i e balor di unidat huntu komo famia. Dios sostené i no tin bèrgwensa i pidi. I de paso mi tin ku menshoná esaki tambe, Arnold, segun ku bo lesa Beibel, Mas será bo konekshon ku Dios ta, Dios mes tambe ta mustra bo ken bo tin ku aserká, ya. Pasobra esei tambe ta e kos, pasobra Dios su, Dios su, su propósito ku nos tampoko no ta pa bo mendigá, pasobra e ta pensa ku pidi ta mendigá, pero ku no ta bèrdat. Ta kon bo ta mir'é i kon bo ta hasi e kos. Anto, bo sa, e ke pa nos sostené otro, yuda otro. Bo sa manera e pueblo hudiu, bo sa, e hudiunan nan tur, a promé ku sèn sali for di e komunidat hudiu, el a pasa den men shete, ocho, nuebe man hudiu kaba. Pa nan ta supòrt otro, nan ta yuda otro, ha, ta p'esei nan tur ta bai dilanti. Anto e koe nos tin ku hasi, yuda otro, supòrt otro, ha. Ke men duna otro man, bo sa tin ora bo tin duna otro man p'e lanta bo sa, ha? Ke men duna otro man ke men financieramente, tin bet financieramente tambe bo tin un nene, por ta bo tin algo ei por ta ta un, bo ta dun'e un montante ei ku ne por kuminsá ku su kompania, ku ne por lanta bèk ora despues ta paga bo bèk. Ke men di ta hopi manera tin pa nos por support otro, yuda otro, pa asina nos por krese huntu, yega kaminda Dios ke pa nos yega. Pero e parti di pidi ta hopi importante. Aparte ku bo pidi Dios, bo por pidi bo ruman tambe. Bo por pidi bo ruman. Bo ta bebe ora Dios bisa bo pidi lo bo haña. Wak, bo ta pidi bo ruman, bo ta haña. Bo ta pidi Dios, Dios ta duna bo tambe. Anto ora Dios duna bo, un ta manda e ta manda e e kofi shelu, ta un ruman, ta un hende e ta laga duna bo. Juist, anto apart di esei e ta prepará e hende tambe pa yega serka bo, ora pa ora bo tin ku yega serka dje. Anto ora ku bo bai serka e hende ku Dios mustra bo ei, bo ta mira ku bo no ta pasa niun bèrgwensa. Pasobra al fin i al kabo wak, ora ku bo ta resa, bo ta pidi, no, Dios ta duna bo un plan di akshon, Arnold. Ma den e kaso di bo testimonio ku bo a menshoná un ratu ku ta asina bunita, wak, Si bo no a tuma akshon biniendo bèk riba dje, tras di lokual ku Dios a bisa bo hasi, awe lo bo no tin e testimonio ei. Anto ora ku bo ta pidi Dios, Dios ta mustra bo kiko bo tin ku hasi. Korekto, korekto. E ta, e ta bèrdat, e ta bèrdat. Anto wak, bo sa, wak, e pidi no ta problema. Bo sa, ora bo sa ku David mes a pidi, no? David mes a pidi. Anto wak, bo sa tin ora Dios ta permití bo yega na un nivel ku bo tin ku pidi, pa ora Dios bai bendishoná bo aki, pa bo por yuda esun ku bin pidi bo, bo sa. Asina, asina, manera bo Asina Dios ta bini. funshoná. Oyente, mi ke rekordá bo tambe mesora ku bo por Duna nos bo komentario, laga nos sa kiko bo ta pensa. Si bo ke kompartí algu ku nos via di nos Facebook page live, sinti bo liber pa hasi esaki i tambe via di nos WhatsApp app 6854037. Awor Arnold, biniendo bek riba lokual ku nos ta papiando aki, algu tambe mi ta para ketu na dje pasobra nos ta menshoná awor ati pa bo enfoká riba bo futuro. Nos ta papia over di miedu, nos ta papia over di e e orguyo falso ei, e bèrgwensa. Pero bo sa tin algu ku mi ta parando ketu na dje ta pa bo por balorá bo presente tambe. Pasobra Si bo no ta enfoká riba e balor di bo dia presente i balorá loke bo tin aktualmente, Arnold, bo no por enjoy futuro. Nunka, nunka. Wak, bo sa, futuro, úniko kos ke ta trese ta miedu ora bo pensa riba dje. Bo sa, bo sa dikon bo sa bo no ta mira ta kita bai tin. Bo ta mira. Bo ta mira kiko ta bai tin den futuro. Anto ora bo pensa riba futuro, bo wak e situashon aktual, úniko kos ke ta trese ta miedu, ha. Pero no, hopi bia nos ta hasi fout. Nos no mester focus riba futuro, sino riba e Dios di futuro. Ha. Bo sa, ora bo focus riba e Dios di futuro, anto bo sa tur e promesanan ke el a bisa bo. No tene miedu, pasobra mi ta ku bo. No desmayá, pasobra mi ta bo Dios. Sí, lo mi yuda bo. Sí, lo mi sostené bo. Nunka lo mi laga bo desampará. Nunka lo mi laga bo na kaya. Pues dikon? Pasobra nos tin ku focus riba e Dios di futuro. Anto e Dios di futuro nos ta biba dia pa dia, ha? Dia pa dia. Wak, Dios ta mira tur kos. Nos no por mira nada. Nos no por mira kiko ta bai pasa ku nos aki diesinku minüt, ha? Mi ta kere dia ora nos tabata selebrá aña nobo ku nos tabata deseá otro felis aña binti binti, niun hende pensa por a mira ku binti binti tabata bai ta asina aki, ha? Pero Dios si tabata sa kaba. Sí. Dios tabata sa ke men di nos mester focus, disfruta kada dia manera ta awe ta bo ultimo dia riba kara di tera. Ha? Anto disfruta dje dia. Ha? Bo sa hopi bia bo sa kita pasa no? Nos ta focus hopi bia riba loke nos no tin, bo sa? Anto ora bo bai para ketu riba loke bo tin, ha? Ora nos para ketu riba loke nos tin, no úniko kos ku nos tin hasi keda alabá, glorifiká Dios, yama Dios danki. Bo sa? Ke mester wak? Ora bo wak kiko bo tin, anto kiko bo no tin? Wa loke bo tin ta mas ku loke bo loke bo no tin. Anto ki ta pasa? Hopi bia nos ta pèrdè e goso di bida pasobra nos ta bai lamentá riba e kosnan ku nos no tin en bes di disfrutá riba e kosnan ku nos tin. E ta bèrdat. E ta laga mi kòrda un diálogo ku mi tabata tin ku mi yu muhé ayera, Arnold. Kaminda e tabata bisa mi, Mama, ora ku mi tabata na skol básiko, su mente, su enfoke tabata asina profundo pa sali, pa kaba e skol básiko, pa bai skol sekundario. Anto awor ku e ta grandi, ku e ta den un skol sekundario awor aki, ora e trace bek, e ta bisa, Oh, pero mama, bo sa, mi no a enjoy e kada moment ku mi mester tabata den e skol básiko, pasobra mi tabata aspirá muchu, sí, pa yega. Anto, biniendo bek den bida tambe, no, amor bebia nos ta asina enfoká riba lokual ku nos ke yega, manera bo a menshoná, riba lokual ku nos no tin, anto bo no ta enjoy e moment. Nos por sinta lamentá bèrdat riba e kosnan rondó di bo ku bo no tin kontrol di dje, Arnold. Manera por ehèmpel si e virus bai su di dos buèlta awor aki, nos ta papiando aki na, hende por bisa Hesu, ku ekonomia asina aki mes, Dios sa ta kon lo e bay bira. Bo no tin kontrol dje kui. Ke men di, i nan bo ta mira, wak, nos ta bezig ta kuendo ku e preokupashon ku no ta eksistí poniendo riba nos kitando nos felisidat en bes di nos gosa riba e kosnan ku sí nos tin, kual ta bida, salú, bo por kome, bo por drumi, lanta bo indak. Ke men di, nos tin asina tantu kos ku nos por disfrutá di dje pa ta felis, pa ta kontentu, anto en bes di bai para focus riba e kosnan ku nos no tin. Wak, hopi hende pèrdè trabou. E no ta fácil. Pero wak, nos a pèrdè trabou. Ke bo ke hasi? Bo keda yora, lamentá riba e trabou ku bo a pèrdè? No. Ban wak, ban focus riba e loke nos por ban haña bèk awo. Bo comprende? Ke no wak e trabou ku bo a pèrdè, pasobra bo a pèrdè kaba. Ha? Ke ban wak kiko nos por haña bèk. Ban traha, ban lanta, ha? Ban lucha, ban bringa, wak kiko nos por gana. Anto i nan, i nan nos mester bai hinka nos energia. Ha? De riba loke ke ben para ketu, no focus riba loke bo no tin, pero ban wak kiko nos por haña. Ban bringa, ban lucha wak unda nos por yega. Anto asina lo bo ta mira kon bida ta e bida ta bira otro, e manera ku bo ta wak bida ta bira kompletamente diferente. Einan bo ta mira ku lo bo tin pas Den e tormenta, pasobra bo ta yama ku hende ku no a pèrdè ku ban pone ku no a simplemente a pèrdè trabou, pero nan ta den un hospital riba un kama di malesa ku nan no por ni bai traha te pa nan bisa ku nan a pèrdè trabou. Bo ta komprendé? Tin hende ku tene muchu mas peor ku bo. Dor bo ta sinta einana, bo ta sinta lamentá un kos, pero Puntra Dios kiko ta bo plan di akshon. Pasobra manera nos ta papia off air aworati, ta netamente den e difikultat. Mi sa si ku a menshoné. Ta den difikultat te ora ei Dios ta bin. Man di Dios, osea semper wak einan e ta mustra su poder no. Wak pa pa na final niun hende no por hòrta su honra i gloria. Bo sa? Na final úniko ku hende tin ku hasi, hisa su man na laria i alabá Dios, yama Dios danki pa loke el a hasi p'e. Kende awor awor a yega e momento pa challenge Dios, ha? Den e dificultad, den e problema cu bo ta ey, bisa Dios, Bo a priminti mi cu bichi bui tera lo come, ha? Paranan di cielo lo come, abo lo provee pa mi. Anto bo ta mira con Dios ta move na bo favor, ha? Yes, asini, asini oyente, mira ki nos ke sigui papia, pero mira ki tempo ta bai laga nos, mi ke manda un saludo tambe Gladys ta manda un saludo pa bo aki na na Arnold, anto oyente danki pa tur bo saludonan ku bosan ta manda pa nos, tempo ta bai laga nos Arnold, nos tin ku clausura e parti ku nos ta tresiendo awe tardi, kaminda nos ta papia Kon pa bo por tin viktoria kontra tur pronóstiko? I finalisando e parti aki, Arnold, mi tin ku puntra bo, hende por tin viktoria apesar di tur e pronóstikonan ku ta asatando nos pais, Arnold? Sigur, sigur, den nomber di Kristu Hesus. Sigur, sigur. Wak, e, ami ta bisa, e tur e, e, e difikultatnan ku nos ta pasa den aki ta un challenge. Asina mi bisa, una bes ku bo, bo por lucha, Bo bringa, bo pasa viktoriosamente den e loke nan nos ta pasando den aki. Nan bisa bo, no ta sobra niun situashon mas ku lo ku lo bo enfrentá den bo bida, ha, ku lo bo no pasa ku viktoria den dje. Ha, ami ta bisa tur e kosnan ku nos ta pasa den, tur difikultat ta lèsnan nos ta siña pa nos por krese mas i mas, pa nos por sigui konfia Dios mas i mas. Anto bisa bo tur. Tur situashon, no importá kon e difísil e ta, no importá kon duru e ta, e tin un lès den dje, anto na final e lo obra pa bon pa bo. E lo obra pa bon, pero bo tin ku konfia, bo tin ku kere, bo tin ku sigui primi, sigui lucha, anto na final lo bo kanta gloria den nòmber di Kristu Hesus. Sigur, sigur, Arnold, bo ta kanta gloria, pasobra mi tin ku menshoná esaki, Filipensenan kuater diestres ta bis'é, Tur kos mi por den Kristu. Kende ta duna mi fortalesa? Anto mi tin ku bisa esaki promé ku nos klausurá e pita aki, Arno. Anto abo por konfirmá esaki tambe. Ta e trabou di e enemigu pa kita bo enfoke for di lokual ku Dios ke hasi pa bo. Ta e trabou dje enemigu pa pone den nos mente tur e Pensamentunan ku práktikamente ta real den nos mente, pero no nesesariamente e realidat. Ke men, awor ki ku por ta bo ta den un situashon difísil, ta e enemigu su trabou pa hinka den bo mente imaginashonnan di lo peor. Korekto, korekto. Anto kita bo konfiansa den Kita bo Dios. konfiansa. Anto bo sa, nan a bisa bo, laga bisa por ehempel aki dos òf tres aña, bo por kue kualke di e hendenan ku a pèrdè trabou awe, anto puntra nan kon a bai. Bo sa mi ta tin un amigu no, nan a nan no a verleng su kontrakt. E di ku mi, bo sa Arnold, ta e kos di mas grandi ku a sosodé den mi bida, e echo ku nan no a firma e kontrakt ei ku mi. Awor ki hòmber ki tin un kompania no, nan a bisa bo, kuné loke e ta traha kaminda e tabata traha ei, E lo e lo no ta dje leui. Loke e homber ke a logra awe dor di na no verleng su contract ei, e homber aki e lo a traha treshen pa kuatershen añ sin logra loke el a logra wak den e shete añ ke tin su compania ei. Ke men e lo a traha, tende bon, e lo a traha treshen pa kuatershen añ sin logra loke e lo a logra awor aki. Ke men prácticamente nunca lo el a logr'é. Nunca e lo a logr'é. Bo a comprende? Ke men di, wak, tur kos ta pasa ku un propósito. Nada no ta pasa por nada, ha? Na tur kos tin su pakiko. Anto mi ta bisa bo, hopi hende ku a pèrdè trabou e no tin miedu, Dios no a pèrmití nan pèrdè trabou, pasobra Dios tin un plan mas grandi ku nan. Pero si nan kompania lo no a sera, hamas i nunka nan lo a dal e stap di kita for di trabou. Anto mi ta bisa bo, si nos pone un dia, por ta aki dos, aki tres, òf tin beki un aña mes, bo yama bèk. Hendenan ku a pèrdè trabou pa bin duna testimonio kon nan ta awe, amo lo bo haña hopi hende bisa bo hombu, ora mi a pèrdè trabou e mi a yora, pero mi ke bisa bo ta e mihó kos ku por a pasa den mi bida ta esei eh. Anto mi bisa abo awe ku a pèrdè trabou, abo tambe por laga esei sosodé. Keme abo ta disidí ku loke a sosodé den bo bida ei, e pèrdèment di trabou ei, Ta un bendishon òf un maldishon? Ta esei ta abo ta disidí. Lanta bo tin ku lanta, lucha, bringa, anto den nomber di Kristu Hesus lo bo ta viktorioso sigur. Amen. Asina oyente bo a tende Arnold. Ma e ta bisa mas kla e no por papia. Tur kos ta bai basá riba unda bo mente ta enfoká. Anto ami tin ku klausurá ku e palabranan ku mi tata semper ta bisa mi, Renisca no laga nada kita bo pas. Asina bo tin un pensamentu ku ta kita bo pas en kabo di un hansha, en kabo di un angustia, esei no ta bini di Dios. Ke men oyente, manera el a menshoná, bo no tin kontrol di e situashon, bo tin kontrol di bo akshon i kon e ta afektá abo. Kiko lo kiko ta lokual ku ami por hasi diferente den ami su bida aktual? Kiko ta e plan di akshon ku Dios tin pa ami? Pasobra oyente, nos nos tin ku menshoná esaki, sin Dios bo no ta apsolutamente nada. E rosea ku nos tin aki ta di Dios e ta. Sin Dios den nos bida, nos ta kompletamente pèrdí. I manera nos a menshoná, ku por tin viktoria? Sí! E úniko forma pa nos tin viktoria, ora ku nos ta pidi Dios, ora ku nos tin e konekshon ku Dios den nos petishonnan i ora ku nos ta gradisí Dios kada dia di nobo pa e kosnan chikitu ku e ta hasi den nos bida, ku lo bira kosnan grandi despues. Un ta asina, Arnold? Sigur, sigur. Amen. Anto oyente, ta asina ki nos tin ku finalisá nos programa di awe tardi. Tabata un plaser, tabata un honor pa nos por kompartí. Nos tin gan di sigui kompartí, pero tempu no ta duna mas. Arnold, bo último palabranan pa nos oyentenan? Sí, bo sa, bida no ta fásil, wak nada no ta fásil. Anto bo sa tur loke bin fásil ta bai fásil, bo sa. Anto ta bisa bo, bo sa ki ta trese felisidat den bida? Ta ora tin lucha, ora bo a yora, bringa, lucha, anto bo sa ora bo logra. Anto e felisidat ku esei ta trese kuné ta algu inkreibel. Anto mi ke mi ke pidi kada unu, sigui lucha, sigui bringa, anto no entregá, no give up, ah. Anto e ta bisa, Sigui perseverá, sigui bati, ha? E ku ku no bai aki djaki banda, purba djaya banda, ha? Anto na final no semper, semper, semper bo ta hari, bo sa? Yes. Ma Dios aki ta maravioso, no? Ma Dios no a trese nos pa frakaso riba kara di tera. E echo ku nos ta riba kara di tera ya no ta, ya nos ta un ganador kaba. Anto mi ke bisa bo, bo ta ganador, bo ta viktorioso, bo por, ha? Bo por. Pero bo tin bo mester ke lanta, bringa, lucha, anto bo ta logra den nomber di Cristo Jesus. Amen. Puntra Dios bo plan di accion. Ta ora cu Dios bisa bo kico bo tin cu haci oyente, hacié. Y prome cu mi bay pa yama yo, Mul ta bisa bo aki, Arnold, Dios bendiciona bo, bo testimonio tabata great y sigui den e nomber di Cristo Jesus. Anto danki pa Kompartí. Oyente, ami Renisca Motel tabata un placer pa mi ta hunto ku bo un bia mas awe tardi ku bo revista Prioridad. Esaki tabata tur kos pa awe tardi i otro siman ku Dios ke. Sí, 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 oyente, otro siman ku Dios ke. Na e mesun ora, na e mesun emisora, na e mesun pagina di Facebook page, na e mesun kanal di YouTube Radio Speransa Kòrsou, nos lo topa ku otro tópiko di. Bo revista Prioridad. Te otro siman cu poder di Dios. Chao chao. Hey, un bia mas bo revista Prioridad cu topiconan interesante manera semper bo a custumbra. Bo tabata sa cu nos bidanan ta un carta bri? Wel, den e prioridad di e luna di augustus nos lo descubri esey. Pero tambe nos tin hopi otro tópikonan interesante mas manera Ora ku e kontesta di Dios tarda i tambe Kon pa por tin viktoria kontra tur pronóstiko. Promé mi lubidá, den e revista aki tambe tin tópikonan bálido pa nos salú i hopi mas. Buska di bo awe mes i tuma kontakto ku nos na 685 4037. I skucha nos tur djarumingu riba Radio Delta 92.7. Tambe wak nos live riba nos Facebook page Prioridad Curaçao. Prioridad, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Nos antepasadonan semper a kere den un Dios bibu ku ta preokupá pa nos asuntunan diario. Nan tabata referí n'e Dios ei komo Shon Grandi. Atenshon! Pasobra Shon Grandi ta un anunsio di bida i morto pa tur hende. Durante luna di ougùstùs, kada kas di famia lo risibí un buki Duna Shon Grandi Su Honor. Tum'é, les'é, disfrutá di dje i aplik'é. Ta un regalo di bo amigunan di Iglesia Adventista di Shete Dia, pasobra Shon Grandi meresé su honor. Hey! Bo a gusta nos programa di awe? Awel no lubida di like, comment y share. Te siguiente edicion. Bo Prioridad na Radio. Sí, bo revista Prioridad lo ta na radio. For di diesnuebe di novèmber, Radio Speransa Kòrsou ta presentá bo revista Prioridad. Ademas, bo por sigui nos live a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Pa mayor informashon bo por yama nos na telefòn 670 48 67 òf 685 40 37. Nos email ta prioridadcuracao at gmail dot com. Tambe bo por komuniká ku nos a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao i bo por sigui nos via Instagram at Prioridad. Kòrda, djadumingu próksimo bo revista Prioridad na Radio Speransa Kòrsou.